Jatana fung kaham ajato khainai khumbari jongkha kachak khainai thokai ohungage sinokni khum kagojo o khum kagojo hingke daily no mano mutai bongno furo obo hingke sini nokni khum joba khum naithok ke bari tongkha obo ke busu ganang bini bumung ke maya obo bo baro iko naisidi bini bubar hingke omo hai busu ganang. Hello everyone, good morning and welcome back to my YouTube channel. Nukhana chamak chamak lipstick khoja ko this video khaimane gasing nokotini mikhumu manpho gakabo naigirna ego nosidi mikhumu obon bong tapsuk ma ama tuma mikhumu rorpanya hade musudi ganna thangmani mane hike po babu hari thongma marsogan ekdam hasung sungna ekdam phungniyabo nang sinai sini mui andro songnai buna wow baksakati songkapo ungke busung mama kala kiba kabang ma hingke ang tabo ke thangai tongo nana songniro eko mama songra tamsukmo nana thwimani maklai ropo hingke kabang ro eko mairok chaphai hinongke maisanya thangai tongo ang abang rok chanani bagui thang tongo hingke sasung hai sile rok nang talik balik ke hai rok himo sile rok ang tino jekono mane sasung rok hingke talik balik ke rok himo hanya sati bo naisongnai gadi hingke tabo hingke abang kisa chagrana aboni pore maisa nai hingke mairok chapaikha mansuknoko paikha ang tabo mamsoroko maisa wa ang hingke yango naisike kalong tisong hingke bongni kitchen room swnamoi tongo nok phalainai borok gwnui no bufai wngbai nok phalima mansukoi dobon dobon hadiling suka o bisingo ama song mami bai kunui muiya phailaikia busungma naigirana borok ekono hari asukmani haikhe muiya duita kotor kotor thai hingke chikon chikon tabo hingke muiya tamni sanai kaham wani hingke maya kho hai je wa amtui hai rok hingke chepaan kho tamhinai wa surokni hingke borok khamtai sikang bo khaktopai haikhe khamtai sikang bono hari kwbangma khaktopai haikhe godor rok chana nangka ekdam aram nango sinengo hingke ekdam mwkhutung ni bwui mano nangya eko naisikdi banya no banya sita photo bojangna kana takoni sita photo hantaro kakosong auto paimani naigirana gang nokno phunuknai naitongdi eko naisidi borokni auto kwtal auto thepajak yakho tini si thepainai thepaioi no topai haikhe miya hingke yango hingke beklo mobile nai tongo kaiki khe nok lepaui tongo yang ke dogan aw ibon bani photo boli na Biko photo banya anasil kaham kan nasil de oh ninja phungni mamoi sungui tongo ama tamoi sang munya nduruk kakumuk mukum rotoy mui kutugui tongo thaske ekdam hoko tulung khoginai mukhang rok bo suyakho ang haino kurugui tongo nogrok pharinai jotono nogrok thik khainai rebaikha tabo hingka kisa tam khai nara nak tam khai banya mobile nayo jong khe apa tongmaya hingke ang tini video asal ang sinai naro jotono ani video na hamjakal chajak hangaka like subscribe khe ridi tata bye bye.